Тҟәарчал ақалақь аҿы Аиааира амш 26 шықәса ахыҵра инамаданы еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатә. Уи рҽаладырхәит аибашьра аветеранцәа, ақалақь анапхгара, ашкол хәыҷқәа. Жәаҳәарада, ари амш гәырӷьаратә мшуп, аха убри аан иара иацуп ихьанҭоу, иуадаҩу ахҭысқәа. Аныҳәатә концерт иалагаанӡа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит аԥсуа жәлар рыԥхьагыла Владислав Арӡынба ибаҟа аҿаԥхьа. Анаҩс аныҳәа иалахәыз рҿынархоит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз Тҟәарчалаа рҵеицәа анышә иахьамадоу Ахьӡ аԥша апарк ахь. Атәыла егьырҭ ақалақьқәа рҿеиԥш Тҟәарчалгьы еиҿкаан ԥсра зқәым архәҭа. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны ацәгьаԥшь Аԥсны иақәлаз ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ирҿагылеит аԥсуа ҷкәынцәа. Қыҭацыԥхьаӡа, қалақьцыԥхьаӡа еиҿыркаауа иалагеит агәыԥқәа. Тҟәарчал ақалақь аҟны раԥхьаӡа ахәбатәи ашкол аҿы еиҿыркааит агәыԥ Скорпион. Уи еиднакылон 100-ҩык инарзынаԥшуа Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа. Ари агәыԥ иалаз Геннади Дочиа ажәыларақәа зегьы дрылахәын. Аиааира амш ҩымз шакыз ӷәӷәала дырхәит. Аибашьра ианалгоз Сухум сышьҭан, там сырхәит ӷәӷәалаҵәҟьа. Ҩымзҟа схы самыхәо саан. Сахьалахәымызгьы сгәы снархьуан. Аҵыхәанӡа сахьзымнеиз, аџьабаа ануп, аха уаҩы иҭахуп аҵыхәанӡа днеирц ибац, аха иалымҵит. Аибашьра аветеран Дмитри Чхетиа ҩынтә ахәрақәа иоуит, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны аҵеицәа рыхьӡ акы амыршәыр зегьы ҳуалуп ҳәа азгәеиҭоит аветеран. Ихәрақәа ракәзар, урҭ рацәак игәалаиршәарц иҭахӡам. Ажәлар шәхаҵкы сцеит, ижәбахьоу шәызхазаат, иаҳхаҳмыршҭаат, убри аҩызцәа аҷкәынцәа ҳагхеит. Аибашьра амза 14-з ианалагаз ашахта аҟны ус зуан. Аиҳабы дсыман, Валера Џьынџьал ҳәа. Шьалодиа иԥа, Бедиатәын. Ԥсоу инаркны иангәылырӡ абра Тҟәарчал зегь далҵын, зегьы ихы ақәиҵеит. Аибашьра аветеран Нодар Кәарцхаа иахьеиԥш игәалашәоит аибашьра иадҳәалаз ажәыларақәа. Иара 40 шықәса инареиҳаны азинхьчаратә усбарҭақәа рҿы аус иухьеит. Очамчыра нападение аныҟаз ҳцон, ҳаԥхьа игылон БМП, уа ҭатәан Аԥҭа ҳҩыза сотрудник милиции, БМП ҭатәан, пулемётчиками были. И абой аналага аԥхьатәи подбит азыруит аԥхьа инеиуаз атанк. Ҳа ҳзықәтәаз Луцк ахьӡын. Ари инԥыржәа, ихәны иҟаз ҭырго иалагеит, иҭыҟьҟьаны игылан, ашьа ҟәадабаа иҿашәаны, абри шәзыцәшәоз, абри Чхетиа Дима. Дима, ашьа даганы дгылоуп, дышьҭыхны БМП ахь дҭаҳтәеит, уахь иҵегь ихәны иҟаз аҷкәынцәагьы ыҟан, Џьынџьал дыҟан, уи дыхәны амҩан ишнеиуаз еиҭа иаанкылан, даҽаӡәгьы хҩык роума аагеит ихәны иҟақәаз. Егьи Аԥҭа Берзина дшишьыз атәы ҳаздырӡомызт. Аибашьҩы аветеран Зураб Џьынџьал агәыԥ Ислам даланы деибашьуан. Ари агәыԥ абас ахьӡырҵеит, уи иалаз Нхыҵ Кавказынтәи еибашьра иааз Хасан Евдиев данҭаха ашьҭахь. Зураб Џьынџьал иаҳирбоит игәыԥ иаланы иеибашьуаз Хасан Евдиев имедеиҳәшьас ирымаз Ирина Крупскаиа рбаҟақәа. Иара ихаҭа иакәзар, дагьеибашьуан, аамҭа анимаз ашәақәагьы аԥиҵон. Ну, Илья Гамисониа сааиԥхьан, абри шәгруппахь дыжәга иҳәеит, абас, абас ҳәан, ҳадаҳкылеит иара, аха абџьар иҳаркуаз ҳамаӡамызт, одноствольный карабин шәиҟан, аха газовый ствол ԥҵәаны иҟан, ԥҽны иҟан. Иара аха ҷаҳәаны, амна нахьхьи, ус иасҳәеит, уқәгыл азы, алыҵ ацҳа, џьаргьы умцан макьана, ҳа ҳцон Очамчыра, нападениеқәа ҳаман. Са дсымгаӡеит, аха даҽа группак даццан дцеит. Дахьалаз Очамчыра дҟьалеит аҷкәын, дышьны дҳарҭеит, нас адырҩаҽны даҽа группак дагеит рыцҳа. Дабаҳгоз, ара дааҳган, уахык абра даҳзыҭган, дворец рыцҳа, адырҩаҽны абра дааган, абра даҳзуеит, адгьыл дамаҳдут. Аибашьра ианалагоз Игор Гемуа 19 шықәса ракәын ихыҵуаз. Иара изы наунагӡа иҿырԥшыганы иаанхоит дызвагыланы деибашьуаз еиҳабацәа. Урҭ рахьтә аӡәырҩы иахьа араҟа анышә иамадоуп. Абри ауаҩ абра анышә иамадоу, аибашьра ианалагаз 15 мшрыла Сахалин дынхон, уахь даман, ҭаацәа раӡамызт, ишиаҳаз иусқәа зегьы лкаижьын, 15 мшрыла Восточный фронт ахь абрахь ҳахь диасит. Аибашьра зегьы иааҟаз ажәыларақәа зегьы дрылахәын, аџьабаа дуӡӡа ибахьан. Сара акызаҵәык исҳәо убри ауп, абра нас Шьалуа ҳәа Хынҭәба еиҭах даҟан, Бешьа-иԥа, дҳацын Шьарбеи ҳәа Қәҭелиа, иԥсаҭа бзиаха, аӡыӡбахә ҳәақәа амроуп иахьа сзыхцәажәарц исҭаху. Абарҭ ауаа иахьа абас еиԥш ирацәаҩуп ибжьаханы иҟоу. Рыхьӡ хьтәы нбанла еснагь иануп уи Аԥсынра ашәҟәы адаҟьаҿ, аха абарҭ рыхьӡгьы ҳамҳәар, ҳашҟа иԥшӡам ҳәа азыҳаԥхьаӡоит. Рыԥсаҭа бзиахааит. Аиааира амшныҳәа иазкыз аусмҩаԥгатә иацҵан акультуратә хан аҟны. Араҟа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз. Анаҩс еиҿкааз аконцерт аҿы иқәгылеит ашкол хәыҷқәеи ашәаҳәаратә коллективқәеи. Арахь иааԥхьан иара убас аестрадатә шәаҳәаҩцәагьы. Дениза Гергиаԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.